Mui bones a toos y a toes. Afayáivos nesti nuevu programa de Viva'l Baille. Güei vamos deprender otra figura pal baille, pa la muñeira, que ye especial de la zona de Degaña, Ibias y esa zona del suroccidente asturianu. Ye una figura de muñeira que diría detrás de los picaos, que yá deprendimos, vamos recordalo, que yera. Y la figura, yo llámola estiro, recojo, camino, camino. Y ye la siguiente. Estiro, recojo, camino, camino. Vuelta. Estiro, recojo, camino, camino. Bueno, pues esta figura podemos metela a cualquier muñeira que se nos apetezca, o que te tocándola un gaiteru o una panderetera. Espero que vos prestase esti capítulu y nada, que sigáis viendo Viva'l Baille.